Instituto Medico San Nicolas y su servicionan tambe ta cla pa duna asistencia na esnan cu a haya nan den un of otro situacion indesea durante dianan di fiesta aki. IMSAN tin e dianan nan dilanti bon na cuenta y a prepara nan ekipo adecua pa cu esaki. Nos tin ku bisa palabranan di konsientisashon pa tur hende. Nos ta ripará kaba e último simannan ku tin mas i mas aksidente di tráfiko, mas i mas desgrasianan, mas i mas famianan den tristesa. Un biaha mas, no bebe i kore i si bo ta kore no bebe. Zòrg pa bo tin sufisiente tempu pa yega unda bo mester yega, sino nos no ta yega na final di aña huntu. Nos kier ekspresá nos gratitut na henter pueblo pa tur e konfiansa ku durante 2014 nan a pone den nos kinan na IMSAM atrobe. Mi ta papiando den nomber di tur nos departamentonan, departamento di Spoedeisende Hulp, nos departamento di Radiologie, nos departamento di Dialyse, e departamento di Diabetes, tambe departamento di Polikliniek di Oogheelkunde y tambe seguramente di Ambulance. Servisio di ambulans tambe tin nan mensahe pa dianan di fiesta nos dilanti i ta pidi un i tur pa tene vários punto na kuenta. Pa e dianan di fiesta benidero, servisio di ambulans IMSAM lo ta lo ta prepará atrobe pa duna kuido médiko profeshonal pa kalke tipo di insidente òf aksidente. Riba dianan di fiesta ambulans lo bai tin tres òf kuatro vehíkulo ariba e dianan akinanan. I nos lo ta operando for di tres diferente pòst. Esei lo ta Sasaki, IMSAM i nos pòst sentral ku ta Wayaca. Nos ta pidi koperashon di e públiko pa momento di un insidente òf aksidente duna e personal di ambulans espasio pa por hasi nan trabou. Tambe e momento ku bo yama e sentro di alarma nuebe djesun pa duna un splikashon di kiko a pasa òf kiko ta pasando, pa asina e sentrales por hasi un screening di e yamada i alaves e por duna bo instrukshon di kiko bo por hasi te ora ku ambulans yega. Esaki tambe ta parti di e proseso di kuido di ambulans. Nos tin un sugerensia pa e hendenan ku ta bai hasi uso di nos kareteranan, dus pa usa bo seat belt i si bo tin mucha den outo pa zorg pa esaki nan ta den un child seat. Si bo ta bai bebe alkohòl, zorg pa un hende stür pa bo, pasobra kòrda ku na momento ku bo ta bou di influensia, bo reakshon den tráfiko ta mas slow. Esaki ta e periodo ku normalmente servisio di ambulans ta haña mas kasonan di aksidente pa motibu di tabata bou influensia di alkohòl òf kualker otro tipo di supstansia. Tambe ta importante pa personanan ku ta sufri di malesanan króniko, por ehemplo diabetes òf preshon alto, pa tene kuenta di lokual ku nan ta kome. Diferente departamento di IMSAM ya ta kla tambe pa duna asistensia nesesario. Pa loke ku ta trata Sentro Diabétiko i Departamento di Oogpoli, nan lo ta habrí normal den oranan, dianan normal i no dianan festivo. Eerste hulp, si i radiologie lo ta habrí den dianan di fiesta. Nan ta habri binticuatro ora. Nos kier a supliká nuevamente, manera nos a menshoná anteriormente, na tur hende pa tene na kuenta pa kuida nan mes. No un biaha mas, mi ta kere no ta dimas pa bo ripitié, no bebe i kore outo. Kòrda bòkel bo yu chikitonan den un car seat den parti atras di bo outo i usa bo mes tambe un faha di seguridat. Tene na kuenta ku tur aña nos ta haya hendenan ku tambe den temporadanan di fin di aña ta haya aksidentenan ku kemadura. Ban kuida nos yu chikitonan, pero no solamente esei, si bo ta we, si bo ta bai tira Klapchi, tampoco bo no por bay bebe pasobra bo reaccion ta bira mas slow y nos ta haya casonan severo de bes en cuando y nos kier evita esaki. Pa Noticia Wenochi, ami ta Eshel Simon. Ta pidi un y tur pa tene e consehonan bon na cuenta pa asina por pasa feliz dianan di fiesta den compania di bo sernan keri.